Muy buenas a todos, aquí Canary Scooter con un nuevo vídeo. El vídeo que todo el mundo estaba esperando, la Street Jam 2017 del Puerto de la Cruz. Perdonen la calidad de imagen en algunos clips, pero es que no tenemos una cámara profesional, ¿vale? Pero son cada truco que te vas a quedar loco, porque tenemos un talento demasiado bueno aquí en Canarias. Así que nada, espero que les guste. I'm on it. It goes on the track, boy. Pineapple Fanta with a splash of activist. Why you sipping so much? Cause I'm Chris Travis, bitch. Can't leave your own city. What the fuck they tell you? Your bitch mouth game tight, but that pussy well loose. Hardball in the south, bitch. I'm straight out of Memphis, sipping codeine. Bitch, don't try to tell me about my kidneys, marrow seats, leather red windows, well dark tinted. Try to get you a line that's gon' cost your ass 50. Bitch, I'm good where you niggas ain't in your own city. 40-year-old version, ain't nobody fucking with me. Condo reach the clouds, bitch. I'm never not high. Don't say you gon' get me, bitch, when you the dead guy. I ain't even spitting bars, but I ain't telling lies. Chris Travis stay broke, you a goddamn lie, nigga. I be on my shit, and that's how I survive. I ain't bout to rush shit, I ain't even in my prime. Fuck up your whole career with one punch line. Beat a nigga ass down in a fucking lunch line. Killing all these lame rappers cause it's fucking crunch time. Bitch, I go bananas and you niggas flew by. Niggas say I fell off, y'all niggas must be drunk. Fuck boy, I'm from Memphis, I ain't gotta bring no phone. I'm a real young nigga, still lock you in the trunk. Bitch, tryna talk to me, but the syrup got me sunk. Got that pineapple activist, bad bitch, trafficking, Chris Travis swaggin' bitch. Damn, I'm not average bitch. Niggas can't handle this, niggas can't handle me, niggas can't handle me. Damn, I'm not average bitch. Hoes in a hotel, that's a trio. Chris Travis fucking hoes in a damn speedboat. Bitch, in this shit, fuck nigga, you don't even know. Freestyle king, killing every motherfucking show. Godfather Chris need a lane when I fucking walk. They don't understand, cause I got a slang when I talk. Bitch, so bad, made her write her name with some talk. Y'all niggas ain't shit but a fucking cross. Right step right on your cuz I know you ain't bout shit. Murder nigga ass quick in his own apartment. Hit the plug deep, looking like some damn Spartans. Try to jump me, I'ma rip your damn heart, bitch. Got that pineapple activist, bad bitch, trafficking, Chris Travis swaggin' bitch. Damn, I'm not average bitch. Niggas can't handle this, niggas can't handle me, niggas can't handle me. Damn, I'm not average bitch. Chris Travis swaggin' bitch. Como no doy para todas me río. Ay, abuela. Me da la primera. Ahora va y me das la última, ¿sabes? Me va a dar la pegatina. Aquí la pegatina. Canary Scooter. Primero cuenten. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. ¡Chu! Se queda uno sin pegata. No. Yo no, Yo no, tío. ¡Jairo! Si tú la tienes gratis. ¿Y qué? No. Jairo. Va a dejar al chiquillo sin pegata. Fuera, niño, va. A ver. Una. Gracias por confiar en Canary Scooter. Gracias por confiar en Canary Scooter. Gracias por confiar en Canary Scooter. A ver, no quiero ver qué faltan, espérate. Oscar. Mira que parece mi madre dándome el dinero. Que ya tiene. A ver, algo. Tú eres skater. Ya, pero antes algo así. Gracias por confiar en Canary Scooter. Tirando las pegatinas, tío. Ah, sí. A ver, ¿quién falta? Yo. Toma. Toma para ti. ¿Qué hace la esta pegatina?
Can I excuse you? ¿Quién queda? Enfoca, coño. Foca. Quedan 3. Quedo yo, Tú tienes una. ¿Tú tienes? Yo creo que no queda nadie. No, loco. Pues nada, sobraron 3. Venga, a dormir. Smoking weed till my face turn numb. Bitch, I'm by myself like your finger from your thumb. Niggas wanna hate, but I already won. Can't be like me or that man I become. I'm an alligator, you a fish, and a swamp can't fool me. Trick, I'm equipped from the junkie. Bleed on your back with your head to the sun, with your blood on your chest to your teeth from the front. You a real nigga, have yet to see one. You a drug that I have yet to see some. Yeah, you got bitches that I already fuck. Yeah, you got weapons that we already took. Fuck nigga, pull up and you feel a little tough. See your girl back scope, cause she want a nigga rough. 212s in the trunk, make your eardrums bust. Put a nigga in the trunk, let him live with the dust. Let the people know I put him in his place. Let a nigga know this will be your last date. Chris fucking Travis on the way to escape. I don't need nobody, just a blunt to the face. Play by the rules or your ass get played. Wanna lit a light till your ass get sprayed. Watch for the lights when you drive on the way. ¡Ya tú sabes! ¡Oh! Algo, ¿te quieres picar un poco? Debe estar contento, cabrón. Sí. ¡Dale! ¡Vamos, ¡Se acabó! ¡Que te está la polla, tiro! Oíste, ojalá para Europa. Gracias, tío, lo voy a colgar en mi casa. A ti sí te quedas. Póntelo. Que lo abra. Adri, salta más. Iba a saltar, pero no llegué. Eso que la tienes por medio. Oye, nos vamos a ir a una plaza sobre street. Te queda larga, me la das y yo te doy esta. Que es de Colombia. Pequeño, cabrón, ¿sí? Si te queda muy grande, te la cambio. Uy, espera, censuro. Espera. Voy a censurar, No. Si estás en Pero si es serio, un te doy titán. O para vestir o para patinar. Para patinar es muy grande, creo yo. No, para patinar, a lo mejor de historia. No, pero probármela me la vas a dar a probar. No, le queda bien. Kevin, cabrón. Eso no le cabe ni el más grande de aquí. Pues ya, bro. Imagínate si le toca a este tío. ¿Quién murió? El sueco. El sueco con esta camisa. Pues nada, chavales, hasta aquí el vídeo de hoy. Espero que les haya gustado y entretenido. Y si queréis ver una segunda parte de calle, pues darle mucho cariño a este vídeo, porque mucha gente ha dicho, no, es que Street Jam es solo en calle. Pero es que nosotros lo que hicimos es por la mañana rampa y por la tarde calle. Por el sentido de que para dar un poco más de espectáculo en el vídeo, para entretenernos más y todo. Así que bueno, si queréis la segunda parte, darle amor. Así que dale a like, suscribirse, favoritos y nada, hasta la próxima.